gonna get mad right now. Pink! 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 Girl, you're about to get me pink. Pink! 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 Girl, you're about to get me pink right now. Pink! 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 Pink now! Pink! Pink! Yeah, you're gonna get me pink. Okay, look, I go this way, you go this way, ready? Okay. Go this way, you go this way, I go this way. Pink.